Hello, family members khan, sob ke Isu morom salam janai di ase. To aji bi moi handicraft ekta loi kena ahi ase. To aji to moi bishi khushi pra na moi laga last bacha moi jun boi kena ase. Aro tai pra bi baba ke modot kuribo ena moi logote ena aji to ena boi kena ase de. Etu pra first te ami laga bacha ke moi time di ase, time di kene tai ekta duita kotha kobo, koi kene moi kam to ena shuru kuri jabo. Hello guys, so moi la baba la channel te bi support kuri dibi. Moi la naam to Nyongki Pongmai ase. Moi la bosti to Yongkhao ase. Aro moi class 3 ke jai. Eta to This year. This year to class 4 te jabo. To man baba la channel te bi support kurina thakibi. Moi la baba la channel to chutu ekta channel ase. To moi la baba ke bi support kuri dibi. Eta moi la baba ba handicraft ki bonabole ase saina thakibi. To last bacha pra bi baba ke modot kuri ase sabi. Etu bhitor laga moila khan ena philai di ase. To etu khan laga tai ena kati kati thaka khan sob moila tai ena philai di ase aro ena modot kuri ase. To bishi khushi pai ase moi last bacha ke bi. Bacha time te ena kam ena hikaile ki hoile bi ena jani. To bishi khushi pai ase. Etu khan tai sob sapha kuri kene ena tai ena lage.